Astiawan. Pekerjaan? Jual bakso. Jual bakso. Karyawan ya? Di mana? Karyawan. Di bakso Bang Odeng. Di mana itu? Di samping PS. Samping PS. Cak mana ceritanya? Itu malam-malam dia nak pinjam uang, tapi dak aku kasih. Langsung dia main tangan, nak nujah. Nak nujah dia? Iya. Siap, cak. Dia tuh nyekek terus nak nujah. Masalahnya apa masalahnya? Apa? Masalahnya? Masalahnya nak minjem uang, tapi dak aku kasih. Nak minjem duit tapi dak kau pinjemin. Jadi dia nak nujah itu. Iya. Pelaku berapa orang? Sikok orang. Satu orang. Lah berapa kali kejadian di situ? Lah, tiga kali. Tiga kali. Pelakunya sama apa beda? Sama. Pelakunya sama. Jadi cuma dicekeknya be? Iya. Berapa dia nak minjem? 50. 50 ya. Jadi pas ndak dikasih langsung dicekek. Iya.